Nasonti mma, chini Nasonti no aokchai ktorma rao pho puja khe ha, boido ktorma rao pho nairi ha. Arphuh se hamsa kroi kha. Are hing ye no sai pho kaiphi nai ha, arphuh ham ya. Are ong baoh ye aokchai boido rao bai pho hing yag ou. Jepho Golku bai se malai ri naiphi sti hing ye. Taoh waiha ham de kaham khe bahchaphi mai nang hing yag ou. Are ong baoh ye tma se khe nai lih khe se ma tongsi ou. Bon baoh le. Akhe ba Golku bai se malai ri nai na ha. Bung no se tuibi si di. Taoh ba khe tuibi ba brekhe gothephi ni. Bung ba tre keha ni khuri ong thanng ha le. Kau kroi. Golku bai malai ri khe, nasam hamnai hing khe ba, malai ri nai nang nai. Bchi ha. Ta sbo se thanng lamai no khe Golku no. Ang thanng ye lai nai. Nang thanng nai. Ang thanng khe sbo thanngphi sni. Ang toro nouh ni bchamaroi. Nasontai ni bihih. Nason no hari tuisa ma. Aini samung. Sbo phi hala. Ang Skirai se. O, no kaphai kha di koi. Tui rao hor rao le nungnai de tang. Tuisa manu khe chao, tui no kaha. Nung de Golkuram? Ang no Golkuram. To, romba phai ha, mamba phai ha. Ang le no le sisi sni phi ya kho le. Bo le Sareti hing naima de ongphi ha. O, ang choungmo khroh na. Taoh nung se sbo bang ha, bromba phai ha, sagra di. Aini mung khe Skirai, panji khe Meska, para khe Rambabu Choudhury para. Taoh ang phaimo khe Bokmoipha Choudhury para ni. Ang phaimo le nung no lang phai mi se. Je nung nasoma no bera khuimo khe, nasoma raohya kláimo se hamsa se kroi. Nung no sroh uaingsouh ye kah tong ou. Nung no mo tuibi di hing tong ou. Bsa ha phuja pho khe ha. Aokchai boidoi pho nai ha. Arphuh hamsa se kroi. Joto nouh brouh aokchai boido thung salai nai ba. Jepho nung no se malaigra nai hing ou, nason no. Taoh le tre se lai tong khaoh khna. Bakha thoi khaoh thanngnaima song ha bung le. Aro mi Golkunu, taoh ang bai ma thanng nai. Ang mtui mkhang bai nason tin thing thanng nai. Bung no ang bsa mkha duguri phai ha. Sa ye kul kroi. Aini baoh no bung taoh ar khe ou. Ang le tre le bung no mkhang phnuh mai nai ya. Ang le thanngmai nai ya. Nini baoh no bung ar khe ou hing khe, bung no hari tuisa ma, nini no samung. Ar khe mi nu ma se ma thanng nai. Thanng ya ha, choh ha Golku le. Waiha nana Sonti no bera khui pai ha. Tre ba khe tha bisni bini thing yo. Thanng ya bung. Khna di. Brouh no brouh no mthang ou, brouh no brouh no mthoi ni pho nai ou. Taoh no Golku, nason no mthangnai de, mthoinai de. Nung choung nai di, Naso nini tma ong? Kha khebu nini achaimo, kha khebu nini bkha ni brouh, nung khasouhmo brouh. Chrai phang sni uaing keha wo pathu to salai phaimo. Wakcho ni maitih, wakcho ni muitih khe thungsa phaimo. Khumbari rao pa khelai phaimo. Abo rao pah de nouh taoh pao pai thanng ha. Taoh nason thoinani haing tong phuh wo, nung bung no waiha pho thanng nai nai hing ye, sa pho nini bkha uaingsouh ya. Asuh de nini bkha ba? Are ya. Ang bung no asuh bkha dugu ri phaimo. Ang to omtui bkhang bai bini sam tha nai. Abo no se sa ou. Acha, Golku le, nason tini thanng hing khe, tre pherao phai mai ya nai se. Phai mai ya bung no ang. Bchi ha, nung tma sa choung mi. Abo taoh tre ongmai ya. Tma ong khe, nason tini aini bihih se, taoh. Nung, nason tini mi saing phi tong de. Nini no naikhlai nai sanmo bo ye, tre keha kla no pal saing tong. Abo kaham de hai de, taoh ang choungmai ya. Nason no mthang tuisama, abo saing thik to, taoh. Ang thanng nai. Nung nougkha taltham chouh malaimo bai se, nason ma mbaoh ye, asuh khe mai hing khe ba. Ang chrai phang sni pal to salai phaimo. Thanng pho malai mai ya. Nason no hari tuisama mbaoh ye, ang je pho khe nai. Aini praing pho ri nai nang khe. Hing di. Taoh no hing di. Ada Golku. Ada Golku. Ang le thoinai ha le. Nungba bro tongna mi. Ada Golku. Naso? O Naso. Ang phai ou. Jang naikhlai naigra de. Naso, mta Golku phai ou, mo naikhlai naigra de. Ada Golku, nung phai ya de? Nung ang no bera bro thanng tong mi. Ang no na asuh rimo. Nung bro thanng tong mi, khna ya ong tong mi. Nung ang no bera ya. Kroha pho ta thanng ste. Ada Golku. Thanng ya. Ang tei nung no bera ye. Kroha pho thanng ya. Nung hamya bahchai ra di jepho. Hai, thene abjang thanaima bo yak wo mani bai khuni bai. Ang para thanngra no. Hai, to abo kman thanngphi kho ni. Skang bung ham lagra thou. Ham ye bung ano phai di hing khe, ang phaiphi nai. Are khe ano tre la phai ya. Do ake khe thanngra di na. Ma to o phut khe thanngphi kho ni. Thanngra thou, nung si ya. Khnang yakgu sa khnari ya nung. Mujati, bro thanngnai? Bro thanng nai hing yo. Ya kola tui tong ye, kati bai thanng tong khe ba, tui khong tham si ya dei nu. Akoi, bo lar no ma sung ou. Mai chá tongmo nuh tongmo no no. Mai chá de hing no ma sungphi bile. Bodei khe no kmam sum sto bro. Akoi, bo le nung pho si la nai ha. Nung bai kau salai chu mi hing ye. Nung no hamya tong se. Je brouh no kau salai mchu ya hing si tong khe, bung no kma le kau sa nai. Akoi, hamya ya khe ar no ong ha. Houhgra, nung bai bisari ni tongmung chámung rao si de si na si ya? Si ou, ma si ya bang phe nai. Si khe kmar khe tongphi. Nung bo ya ling ya phainai Golkurang yak de chengphi tong nai. Ang pho choung tongmo no. Tma khemo chá nai hing ye. Taoh tma khemo chá no Robia? No skang bisari no sung naigra di. Bung ba kma so choungphi tong. Sung nai ye, bung jam jam sa tong khe le. Nung le tma ni bo no asuh saohthaih saphima tong ha? Chung skang tong sanai para sikhla no yak bera de, ya ling ya phainai Golku bai de, phele phele ongphi tongnai chini para broi sikhla rao. Chung no naikhlai nuh ya. Chung lachima sa ya de bo. Bo le kau le kau bini. Tre le tma tong? Tre ba kma. Tre le. Sadi, sadi. Ta 3:30 no daiphri khe khe nini lama phiao ou. Are kha le. Ang ma sablo gra. Nung biouh no la khe, ang bahana no la nai hing ye. Chao, chao. Tini ang 3:30 no thanng sung nai nai. Sarthi, nung tma choung tong? Nung bai ba skang phone ching yo. Ang si ha nung kma sa ni choung. Khna di, ang nung bai tonglai ha, chálai ha. Lanai pho no ma sa khna. Are ang no chaya ong ha. Arphuh ang tre no lamai si ya. Asuh nai kong, kroi nai lama. Hei, nung ang no bera de mya le mya phainai ha no lanai. Mya phainai ha, bo chini para sa achai mli. Chini para sa tungnu tosa thanai asli. Ang dei chánai bsa no la ya ye. Bodei chep bsa no nung lanai. Khna di, ang je mane no ha o, abo nai thi kaham the. Ang je mane no chaya, abo nai thi haya thouhmo. Are khe de houhgra. Nung jepho sungri suigra di. Tao, sungphi pho, brao kau pherao phi khe le, aphuh lan pai kha ha. Sila de ya kraoh kraoh. Nungba, aini lama saing de choung, are khe taing phung de choung. Brao kau phe se pherao mai ya. Abo ni lama nthi tong ou. Nthi bo se tong kho ou. Brekhe, brekhe? Nung ni mma mpha no, ayong Rana Dompha bai thanng malai di hing sa di. Bung to para ni chudri, hing khe 3:30 pho mama. Chudri sa khe boi abo yag ya. O, nini kau pho kau le kau boi no. Are khe na khe, nung sarui yo chini nouh wo phaigra di. Aphuh amung song apa song bai salai nai na. Do, houhgra hing khe, phai ya no. Nang no ba skang pho sunglai nai akoi hing khnam le. Hai, sung le mano. Bo Golkuram hingnaiha se khro souhphai. Golkuram, Golkuram, Golkuram phai khe tma hala. Nrao ni sungma nrao sung di. Ang tong ou. Ang nainai. Chung le songnoi no chung ou. Bo se sare ba Golku no de. Ang pa si ou. 3:30 Golku no la ye tma ong nai. Bo mairang, nouhkhong mairang kroi rao no la ye. Khna di aini kau se. Nrao khnai soi noi se sung di. Sunglai phuh wo khupor di, ang thanng nai. Akhe ba ar na kau ba. Ang hingra nai akhe. Ang samo dei se khe di. Ata chung le akhe no ma phai ha. Hai chini di pherai thanng ha. Ursung di skho thanng ha ong ni hing no chung le ma phailai ha. Te tma salai nai chounglai nai pho nang phi. Andra khutuimo se cheh nai. Tma choung bachui sung le. Akoi sung nai bagra no pho sa sungphi nai le ya lung nai ya le. Tre tma sunglai nai pho nang phi si. Mma-mpha ba hamya khe de nai bsa no ba. Ang le samai ya, nrao rao no chounglai sti brekhe khe nai. Houhgra rao samo khna ya ong khe no chá ya. Andra khutuimo se chá ma zai khe di. Chini khong kau chung salai no. Mase ro sasing tong? Nrao nouhkhong ni kau. Ang le sbo, he? Ang le sbo? Mpha bai ang. Houhthe ni takhu noi. Nung si ya? Nrao ni kaham haya. Ai nai mai kroi. Ang ba le chánai chunai bsa bai se kai ni hing choungphi yo. Bo Golku song nouhkhong kroi mairang kroi. Being no sko tongnai rao no la ye nung tma ong nai? Chánai rao mothe nouhkhong kha chá ro ha wo. Chá rao nouhkhong kha chá ya? Nung ba skang ching pho dalung sai bai lale ma kau slei. Taoh bo Golku no nuh khe ba brekhe kau slái phi thanng. Skang ching, skang ching khe le, ang le Golku rao no bung achai droi phuh chi hemo se. Andra khutuimo chenai se zai khe na. Bodei kau mai ya, kau se ya khna ya, mungha pho chih ya. Akoi khnang yakgu rao kau gbangma onglai tong phi khe le. Ata song ni kau rao pho are ong tongmo de. Bo bsayouh se mchi ya, mchi ya. Nung pho mchi ya. Ang phai tong ou hing khe ba khna ya de. Ang pap thir khe pai nai. Akhe ba, raisa nai na khe. Nrao jepho salai tongpai di. Arphuh ang dalung se no la ya. Oi, Bina Sonti. O, ro sachouh tong le koi. Phai di, haping thanglai gana, haping thang ya ba lo ha nung bai pal. Nung ma thanng thanngmai tang ra ya klái bahcha droi. Ang pho thanng le thanng chu, nrao bai pal. Ang mung no sungnai ra no. Sungnai di. Sungnai di koi. Hoi, hiya no stu ne bo no. He wan ni. Thanng di hiya wa mung bai. Hing de khe. De phe phai na. Hing de. Hing de, hing de. Bo Nasonti song ni tongmung chámung rao tma poto hi ou, bo khe le har bai thanng nai ha. Ake houhgra song ha. Ake brekhe se, bo bsai tong daoh ba, tre keha klái ba, bihih bsai dei khe ba tongphi nang misto. Akhe je tongmai nai tongphi pho no, ani brouh le tongphi mle. Taoh le Nasonti pho hansa ba. Ang pho no pherao nai ha. Ehe, akhe thanng la ong nai ya kho, achouh ha. Bini je pho sapai tong tho, nung kma ni bini kau no khna nai. Abo baoh ya. Bini sa pho saya pho. Ang le ma thanng nai ha. Nung thanng khe Nason le drao ya. Jepho Nason le thoi nai. Kau kroi. Ma phongmai ya. Nason no se mchiri sa di. Bsai no la hing di. Nason no Skirai bai skaoh ye Golku bai thepha toing sna. Bo ma se tongsi ou lama le. Tele kroi kha, Nason no mthang toi ni khe. Ang se Nasonti no la ye tongphi sti. Chrai phang sning kaohlai ya tongmo. Thoi ya ha ni, kaohlai ya no thanngphi sti. Ang se no tan thoiphi sti. Nung ang se Nasonti no la khe, ang se Nasonti, nung Nasonti mamtoi, ang, chung kaham ma, akhe tonglai mai khamo. Abo le ongmai ya. Tma mi ongmai ya, ang no sagra di. Nasoma no mai ye nouhkhong ma kha khe, ang se sukhi ong nai hing, bo ha wo kroi ong khamo. Bodei kpal, aini se ya. Naso no ang hah di no, Skirai pho hah nai. Ang choung di no, bung pho choung nai. Phehlaimo le asuh se. Ang khebu naso no bkha dugu ri ha. Bung khebu naso ni sung baoh ye, naso tini thini knoih thanng ha. Ang khebu saoh keha kau no choung ye, naso no bkha dugu ri ha. Bung khe abo kau rao no pao ye, naso no thoikul ni pherao tuibi ha. Naso no mthangnai le ang ya, Skirai se. Are ong mi, naso ni bagra le Skirai se, ang ya. Skirai sasaoh ano thannglai ya khe, ang phai ya ong khamo. Naso pho no ha ya ong khamo. Skirai no khupo ri la hing di. Naso no sa di, bung bchi nai. Ang naso no, hing khe nang no bari bkha dugu ri ha. Aini bai no to nang, ar khe ou. Ano khoma khe di. Mani ata Golku thanng. Nang hoih bo se bung thanng na. Mani ma hoih bung no. Khna de na Sonti. Golku bai ye nung tma suh khang ya mang hai. Bung no khang ya de ong. Je brouh chrai phangsni pal tolai sa we phaimo abo brouh no taoh wo bera tha. Tre maha broi no ruhphreh we. Jang bsai Skirai le nung no raoh ya klái tongmo, brekhe raoh ri ye tori ya bahchari mai no hing ye Golku no thanng le nung bai patoing phai ou. Nung choungkhlai nai di. Bo no nasuh khang ya ong. Golku ram de, Skirai de nung no khang ya ong ku. Nungba sa pho choungkhlai nai ya de. Brouh le bsaoh mungha de, bini nokna mungha de nai nai. Bini bkha rao le nainai nang ya de. Bodei ma khuri sai bo ha wo je ma tartuh mai nai ya. Ni kpal kaham bo se bodei ma khuri sai kaham bai malai yo mo. Ang bchi ha. Asuh din ang are se aini bkha no kosto ri ma tong ou. Nang ski ano la hoih de. Ata Golku! Ata Golku! Ata Golku! Ata Golku! Ma Muja, nang joto kaham de tongpai? Muja di tma? Jema om de, tma kau samai ong tong? Sanai, sanai. Nung thanngpaimo ni yakgu wo, ai bisare no dalom saih bai kaini hing rai te mi. Andra khutima pho chápeh ha. Ai bisare tini nung no naising tong. Nang le khaihlai se thanng sti. Phai di, taoh wo no. Tonggra di, tonggra di. Asi tang khu di. Tang bi le bro. Tong o no no. Nung se daiphun hing sti. Nung hing sao di. Ang no o manoi rao toing ye thanng ano. Manoi tui se hing se hinggra di. Are ya kho, nung hing sao di. Ang no o manoi toing ye thanng nai. Aini bai se skang malai phai ra di, hing se hing di. Sobo bai pal pho thanng ni, para ba joto no tongpai yo. Golku le nouh wo de tong? Bung le Bokmoi Chudri para thanngmo se baluh ha, para le kroi pho. Are ong pho miya rao miya khe rao de phaiphi nouh brouh no de sungnai ha. Sungnai ha, phai ya kho pho. Tuikhaih tong mi ong khe Golkuram no no tuikhaih nai bung le. Tre being no le tuikhaih ya. Bung baro para se kroi hing khe, brekhe se pal thanng. Akhe nung mungha pho si ya. Phruh khe tong di. Chung se siphi ou bodei rao le. Wainoi broi tuikhaih tongmo se ang pho. Are mno sloihlai ou. Tongra di akoi, taoh pho tuikhaih mi le si ya kho le. Tuikhaihlai tong mi ong khe, je bo Sareti no tuikhaihnai tla no le ang sa nai ma nai ya nai se. Ni so, ni khang se ni ra na. No sa chulai gana. Ni so, tele hing mai si ya. Mai rao pho houhkhoi pai ha, tui rao pho kang pai ha. Sabsuh pho tre chaya tongmai sini. Di, na chimo tongmo para wo se thannglai sna. Abo ba Rambabu Chudri song para se. Bo se para kchalma. Nung bekhe hingmai ni. Taoh houh di souhphaimo. Ang ni panda. Chama no ama thanng lagra no. Nuro sa, tongsogra di. Mana wana mi nung ba suh. Chung khaih la phai ha. Taoh tma no. Abo no chung wana mi se. Tre kmang phi sni. Tuikhaih lai phai ba. Khruh no nang ha na. Ta wana di. Jung mu no nai na. Nung ba dalong side no boi yang khe ba, la yang samai ya de. Nung le khe ba spo nung no kaiphi mai ni. Sram salai bahlai pai mo se. Rana nung pha se ba nung khruh. Nung chum khe chung no skoh naima. Nung tongsa ga di. Ang para ro thanng phaigra no. Kmang mi. Mai cháma rao thanng laga no. Saksi chaya pho tongphi sni. Khe asuh brouh no nuh khe le. Nuh ya. Nuh thu. Nuh khe sanai. Ang no tuikhaih ou hing. Nung tongso di. Ang thanng phaigra no. Thanng di, urtu nai ga di, mjang bai tong. Jang ada, jang ada khe thanng di. Malai khe rom tuibi di, mkreing sphai nai gana. Bari nai khlai du yang the ya. Thanng di. Nung knoi jang thanng di, chung knoi jang thanng nai. Golku bole Golku. Chaudhary ni hukum, nung no rom tuibi di hing yag ou. Maro no phini. Hingdi, ang sasaoh hing nai. Hingdi. Sareti bro tong. Haping kairing yo. Bro ni houh wo. Bro ni houh wo. Nung buktui mkha bai, ang bai gnaima tuikhai phi tong nung. Bini broi no tuikhai. Budi bono. Budi. Tong ada ram no phata. Golku deramo tong khe bono bichar khe rom di. Ma bu biya nai. Nung jaga phi khe ni rom skang. Budi biya nai. Budi. Budi. Nang lai ha. Golku ni jati kroi, achimo kroi ni chung. Ang pho nai nai gra nai. Nang lai nung ma thang ya. Ma thang ya. Apa Golku. Golku soi de. Golku soi de. Golku chayama tong khe rom di. Bahatur no bring de khe broi tui khai ni kroi. Kau sta hati ba. Msala le broi tui khe thang ya. Ei broi jaga tui khe tongmo. Nung siya. Golku, Golku, Golku. Phui jagra he, phui jagra. Hospital saila hala. Nung talung sai bai soi khe mo nung siya. Bo soi khe phi hala. Andra khutui mo chamo soi khe mi khe mi no. Ang Golku soi last lakho ya. Ang Golku ere khe sai sila ya. Ma hing ya? Ang sala Golku bai nung no kaisi khe khaoh ya. Ang sala Golku ni bung no buah ou. Na Santi no paro mo no bera ma khe bi to. Are ti nung dalung sai no lanai de laya. He? Dalung sai no lanai laya. Dal sadi. Are khe nok tini ha kho phone. La se tong ste, amo. Nung ba se hing yamo pho si ya de. Chung mma-mpha ni kau pho khna phi sti. Lanai, lanai, lanai ang. Je nang kha chumai khe pai si. Aini khale khamkhle bai tong so. Ai phain Golku no tma mata khiri. Golku le, tao mjang bai thanng no mpha sung le. Mama rana dong pha. Golku rang pha phai ou, dol tui bi ye. Bulai phai jeng na. Swo swo phai loge wo. Ramba bu Chudri pho to, brouh gbangma se. Hai. Akhe ba ching pho para ni brouh thung di. Para ni ekta man sorman tong ou. Rokha ma khe nai se chung. Thanng di, rudung soi di thanng di. Dol thung tui bi di. Bangma khe tui di. Rudung hoina barang saram jata. Brouh phairao phi tong anai bo rang. Bo rano dam pha de tong. Bkhai khlai bi gab le. Brouh no brouh hing ya mani asi buthai phi hala. Bsa ni krao. Nai le nai ra na. Dakhlai di. Rao rao ha, chá rao ha khna di. Rana dam pha no bislái ma la nai. Are akhe nang nang pho chung no saohbai ya tongnai bung. Bo le kau boino Chudri. Brekhe bislái la nai sa di, je nang samo dei no chung khe nai. Nrao ha skang wo thanng ye skang raja bai malai di. Rana dam pha para wo chba klái di hing ye sa di raja no. Chba klái thing yo loge wo ma tongnai nang knoi. Tongnai, tongnai. Akhe chung thanngnai ha. Thanng di. Bo Rana dam pha no sni ya khou. Bung sal thanng kha de bagra ong pho, ang pho sal ka kha le bagra se. Ata Golku! Jang phaigra di. Nung ba bro Miya phai mi se. Uchih thanngphi nai se. Ro para le ang le tong ya. Mang baoh ye. Asuh lachi nuh ye, brekhe tongmai phi nai ang ro wo. Ar se berai tongnaiha ang le. Phainai wai wai se. Mma mpha tongpai phi kho ba. Ai bisa rem samaimo de si ha. Si ha. Broi. Para ni brouh le, bono no, dalung sai ni bsa ya, nini bsa hing se sapai tong ou. Ang pho khna ha abo kau. Achaimo tari nai khe, akhe no klái ou. Abo bsa la hing se. Ai bising le bo tui no ju bahlai pai tong ou. Ma khe mai ni, jan pal se bo le. Ang pho ma pho khe ma kroi. Oi, rom di, rom di, rom di. Oi, rom di, rom di, rom di. Tani, tani, tani. Ama, sare tino keha se tuibi di hing le. Ma pah no ba tuibi phi. Nung broi bai kma samung je salai ma bai salai di. O, nung ba tla ba, tla ktorma. Nung bru khe tongnai. Sare tino, aino tuinang di. Re pa no chopai tini di. Oi, bo chrai bari khokchima khe tong ha. Bono tuinang mthui di. Oi, Kamraja, nung ang phai uno khe thoimo, nung no bo waiha le bislai lanai sei. Bo da taisimo su ang to khe, nung no pho waiha le bislai lanai se. Aida khe bo taoh nung ro zaga mthoi khaoh di. Nini bkha rao khe bo da ta skouh di. Oi, bung no mungha bo ta khe di. Bung bo asuh kau ktorma samo. Bung no nai se ma naigra nai. Bung torgra thou. Apho se si ya nai. Bung ang no bislai de lamai, lamai ya. Bo ar khe khemo le bari chaya ong ha. Ang tre bo raja ni sobha wo phai pho phai ya. Mujrati, ang nono kauthai sa ni choung ou. Ang bai nini kma kau? Skam, brouh tainai rao. Ang ba waiha pho taing ya le. Ang le nono bari khe hamya ou. Ang le nono la ni choung ou. Ma hing yo? Roi samo phaigra ble. Abi Sareti. Ang le Mujrati no bari hamya ou. Ang le bono la ni choung ou. Nung sa salai naigra di. Do, nung tonggra di. Ang bo bai kau salai naigra nou. Nung to oro thanngra di. Do. Ang se song ang sala song no bikhe se thanngla phi nai, joto choung nai sraga di. Bono no choung tong ou, ang pho. Sbo ha skam thanngmai nai. Brouh ni bislái brao ba tma saing tong. Asuh bo khupo la phaigra ble. Brouh mai bi ya pho. Rang saing mi ong khe, bsa le saing. Bono pho si ya nai nangphi mle. Bre. Bo khe rang rao pho khe bikhe kar mai ba si rao. Bsai no tongmo ba. Bsai no thanng la nai na. Dalungsai, nung ba thanngmai nai de, sa di. Ang le thanngmai nai ya. Tre le sbo thanngmai nai tong akhe, bo se brouh gbangma wo khupon jora pho lamai nai kroi dei, keha pho. Ang thanng nai. Ang thanng nai, ha skam wo. Golku no Sareti no thanng la nai khe last o. Tre keha pho thanng rao nai kroi ba. Are mi ang nrao joto houhgra zagra rao buskang wo ang kauthai sa ni choung ou. Golku se Sareti no tuibi pherao phaimai mi khe, brao no nouhkhong khalai stu. Are mi ang ro no kaoh nai ha. Ha wo bsa suh nai tong ang su ano. Skang ching pho brao ba lalai ni hing choung tongmo. Abo no ang skaoh thing ang no chaya ha. Ang le bo le taoh si tong ou. Are mi ang Sareti no ro no kaoh si nai ha. Akhe long ya. Bo se Sareti no le ang thanng la nai. Tre keha pho thanng la nai kroi ong khe. Nung ba de le tre le thanng nai kroi kha. Nung no thanng ye ang sa rao no pherao tuiphi sti. Nung Sareti no tuibi mai khe, nrao no ang no kaiphi si ya no. Abo le yakgu ni kau se. Brekhe brao no tuibi ya nai, abo se kau. Abo no. Thanng di nung. Ang nung no asirbad ri ou. Brao no tuibi ye kaham kaham khe pherao phai mai thou. Bugoi de no ang no hamya. Ang le, nung no le bkha bai se hamya ou. Nung ano la khe, nung je khe dimo ang le khe nai. Ang je samo khe nai. Khe nai, sa di tma khe nai nang. Akhe khna di. Chung no ro ni ma tuikhouh nai. Nung chini para thanng ye ma tong nai. Nung Bru ong ye ma thanng nai. O, tre thaiha kau. Ha Bru wo souh ya ha. Nung aini bsaoh ma tang ya. Bo kau rao pa boi khe ang nung no la nai. Are khe la ya. Nung samo pa no boi ou. Aro pho nung no mai khe pai ou. Ata, ang le Mujrati no se la nai. Bo Mujrati. Bo Sareti ni bahanao Mujrati. Bo ba Bruce Lee. Bung no no ang le la nai. Nung ba gbor de. Bo nung no boiphi no. Bung no boi ri yagma le aini samung sei. O, ang khe ba, la di, ang to kái nai. Bo se, ang Mujrati no la khe, Sareti song no choh toimai nai ya, tre no pho ma phiouh nai. Nangphi mi? Aini broi ni mbi, mphaiyong song no choh toing khe, ang brekhe ongkha tongthao phi ni. Aini broi ni bkha pho brekhe se tongthoh nai. O, bo le kau gboi no. Phiyag nai, phiyag nai. Nungbu bahanao no la khe, angbu mbi no la khe, brang ba are se youh nai le. O, hing khe ang thanng ra no. Gurku. Gurku. Nung aro brekhe souhphai nang. Nung le raja si ya khe kaham le tong ya. Ang le nang no lang phai mi se. Tre brouh keha phainai kroi. Ang sao se phai ou. Hingdi, chouh ya sini. Hingdi. Ai, Bisareti. Wai, Bisareti. Ata Golku. Nung pho phai mi. Bung le chung no lani phai mi se. Ai bini khaih thanng se, ang nang yakgu thanng nai. Sareti. Ma. Sareti no tong. Raja bo no tong ou. Sareti no ro le kroi. Abi Sareti, nung no le raja rao tuh tong ou. Nang ro ni khaih thanng ra di. Ang yakgu Mujrati no tui ye phai nai. Hingdi khe chung khaih thanng sna. Hingdi Mukti. Ehe, ang le thanng ya, ang le ro se tong nai. Akhe bung thai khe khnai loge thanng thou. Hingdi khe chung khnai se khaih thanng sna. Sareti, nung ano bera ye bro khaih mi. Bo nini loge le bo le sbo? Je phung thuli, nung bai kma samung? Samung tong ou, samung tong mno, nung ano bera ye khaihma tong khna le. Ang nung no bari khe ham yag ou. Ang nung no aini bihih ktui khe nai. Nung no nuh ya khe ham khamo. Nuh ye ba taoh nung no brekhe ang bera mai ni. Chung no ro ni phiouh di. Are ya khe? Are ya khe, are ya khe tma? Nung le sbo? Ro Sareti no tui ye khaihphi tong? Ang le Golkuram se. Sareti sung no lang phai mi se. Sareti sung no la ni phai mi? O, tongra di. Sareti, nung aini yak ni tre le khaihmai nai ya. Nung khaih pho salba ni bsing yo aini thing ma souhphai nai. Are khe nung thoi nai. Thanng di. Nung thanng chu khe. Acha Golku, tre le ni himai si ya. Nung le ano ro se bera khna thanng sti. Nung sa ang se thanng sti. Sara khe ta sa di. Ang ba nung no se lan phai ou. Nung no bera ang brekhe sa ong thanng phi ni. Ha, yak se rom di. Amui oi. O amu. Amui oi. Amui oi sare. Nung ma thanng yo. Amui oi. Amui oi. Amui oi. Amui oi. O amo, o, amo tma hala amo. O amo tma hala amo. Amo tma hala. Bre brouh rao le bro. Amo. Amo ye. Amo ye. Amo ye. Amo. Amo ye. Amo, amo. Amo ye. Amo. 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 Tre brouh le? Tre brouh la sko. Tongnai kho de mama. Ang no yakgu sanai. Amo. Amo. Nang no thanngsagra di. Ang Golku bai kau salaigra no. Acha ha Golku. Ang le thoi ni se. Thoi ya khun skang. Nung le kau se thanng ano. Bini ano Biktali pho no hing khna. Snali pho no hing khna. Ang thoi thanng pho. Ksung ksung. Biktali mung pho no ong tong ano. Are pho. Ang nung no hamo bo se. Nung no mai mchung bo se. Abo se rang. Tre kma hayama khema tong. Ma chaya tongmo tong. Nasunti bai nung no kaulai ri timo. Abo sai ni chaya ha. Tao sang si ou. Bini baptisma no aini thoi nang sna. Asuh no malai tha. Sare. Sare. Aibi Sareti, khata khuinang di, alabu ta tongnang di, tula kham dei khanang di, ang bo chungpreing nung bai tamo, ta se tam ya.